Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Sam se esforzaba por ir en su busca. Bueno, la cuestión es a dónde voy. Yo vine por aquí. Sam spent his life shooting photos, Sam se but pasó la vida haciendo Mom fotos, said he pero got mi mamá nervous decía que being in le front ponía of the nervioso estar camera. delante de la I cámara. guess we're all afraid of something. Supongo que todos tenemos miedo de algo. Otra habitación. After Sam died, my mom and Edie Tras la got really muerte de Sam, mi close. madre y Eddie They both empezaron a lost estar a más lot. unidos. Los dos habían perdido mucho. Coño, abre ahí. Chiquitacas. Divorcio. Cógelo. Dear Kay, Querida, Do you Kay, remember the way ¿recuerdas Gregory cómo used to laugh reía when he thought Gregory he was cuando alone? creía que estaba solo? Like Como si something funny estuviese was happening, ocurriendo but algo only divertido he que could see solo it. él pudiera ver. I think he saw things the rest of us don't. Creo que veía cosas que los demás no veían. La rana está viva. Time's over, Gregory. It's Se time acabó el baño, Gregor. Es hora de... Hold on, sweetie. ¡Ah, chiquillo, bañándose solo! Hello? ¿Se ahoga? Sam, I told you I don't want to talk right now. I wonder what he saw. Me pregunto qué es lo que veía. What his world was like. ¿Cómo era su mundo? He reminded me so much of Calvin, Me recordaba mucho a Calvin, lost in his imagination. perdido en su imaginación. La veo así. Whatever it was he saw, ¿Vieron lo que viera? Ahora. it sure made him happy. Sin duda. Me hace feliz. Hay que darle la vuelta a la ballena. Ahora. Tengo que llegar hasta allá arriba. I know how Ahí. silly it sounds.
sé qué corazón soy. That I worried about a baby being too happy. Slipping away. Sorry about that, Gregory. Pero sería como si me... I know you did it. ¡No! ¡La bañera! Sé que hiciste... Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Hold on, I don't want Gregory to hear this. Quiero que Gregory vea esto. I wish he could have told us ¡Ay, Mai! about the world he saw. ¡Que se ahogan niños! There's so much I don't understand about Gregory. About everything. Sobre todo... But I know what happened wasn't sé your que fault. lo que sucedió fue... ¡Niño muerto! I'm sure he's happy. Seguro que fue él. And he'd want you to be Y happy él too. quería que tú también fueras feliz. Good luck, Kay. Buena suerte, que Love, Sam. año Sam. Hostia, que sí, que murió con 1 año. Murió en la bañera. Es que... ¡Qué locura! ¡Qué locura, qué locura, qué locura! I can't imagine my mom ever writing poetry, Me and imagino yet a mi madre escribiendo poesía, pero... my mom moved up to the loft Mi after madre her se brothers trasladó al died. ático tras la muerte de sus hermanos. At the time, it was as far away En as she aquel could momento get. era lo más lejos que podía ir. I can't imagine what it was like for her to lose 2 sons No puedo after she'd imaginar lo already que lost 2 sintió. brothers. No, pero no te tires. Joder. Otra vez para arriba. She spent a summer building houses Se in pasó un año Calcutta, where she construyendo met my cosas dad, en Sanjay. Calcuta, donde conoció a Sanjay y mi padre. No está aquí, no hay nada más. Hacia aquí. Religion was another thing my mom La never religión talked era otro de about, los temas but que I mi think madre it nunca helped her a lot mencionó, pero after her creo que dad le ayudó died. mucho después de la muerte de su padre. Poema para A Gus, poem for Gus, que siempre dijo que who la always said the wedding was a bad boda idea. era una mala idea. Our father never hit us kids, at least not Pero very nunca hard, nos pegó al before the day my al brother menos said así. with teenage disregard that Reparo. he'd be dead before Hasta el he'd día see a en wedding que in our yard. Tengo una cometa. My father made him come, of course, but Gus Mi stood padre far obligó a apart, asistir, pero just Gus blew no his se kite and acercó. bottled up the storm sin- inside his Y heart. limitó a volar la cometa para dominar su ira interior.
tried to talk him out of it, but though he'd never met her, Yo traté de we animarlo, don't need a pero es un tipo stepmom, muy were the words listo. that I remembered. Dijo, yo no quiero más madrastra, y aunque no lo había visto. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. Ahora But la Gus foto declined, and padre as a sign le held dijo, up his ven middle aquí, finger. pero Gus se negó con un gesto que no voy a repetir. Fuck off. The wind picked up, El and viento panicked se geese levantó appeared and y quickly las went. aves But all the humans movían did la that day was go zarpa inside the y todos tent. los humanos se metieron en la carpa. The rain came down in buckets then, but no one Empezó a seemed caer el afraid diluvio, that pero nature nadie might le destroy the tent preocupaba our dad had crudely made. que la naturaleza acabara con la tienda improvisada. The thunder sounded much too close and full of angry power. La tormenta But all my estaba cerca y father said rugía to this con gran was, fuerza. make the music Mi louder. padre solo dijo, que corra más la cerveza. Ojalá pudiera. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Ojalá pudiera decir aquel Out there día on the beach alone, pensé en ti en la just you, the soledad de wind, las the dunas sea and foam. con el viento, mar y espuma. But I didn't. Pero Until no we fue found así. you. No fue así. Hasta que tuvimos. She never talked about him, but Mom told Otro me muerto. once if I was a boy, they were going to name me Gus. Mi familia todos muertos. Yeah, a week Mi after madre se mudó a la graduation and India got a una job semana teaching después de la English. graduación y consiguió trabajo dando clases de inglés. Lewis was born a year later. Lewis nació como un año más tarde. When my dad died, I don't Cuando think murió Mom mi knew where padre, else to creo go. que mi madre no sabía dónde ir. I'm sure Edie was happy to have her back. Seguro que ahí se alegró de tenerla de vuelta. The house had to get a little bigger, La but casa necesitaba Edie was ampliarse un used to poco. that. Más todavía, pero ahí estaba acostumbrada. And for a while, things were Durante good. un tiempo todo Almost fue normal. bien, casi normal. But it didn't last. Pero no duró. The beginning of the end was Milton's El 10th principio del fin birthday. llegó con el when 10º Edie cumpleaños gave de him a Milton, cuando castle. Edie le regaló un castillo. Milton Finch Milton in Finch The Magic en Paintbrush. El pincel mágico.
was 4 when Milton disappeared. Yo tenía 4 años cuando Milton desapareció. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Mom definitely blamed Edie, but I think Lewis blamed himself. After he graduated, he just spent more and more time in his room until Mom got him a job at the cannery. Lewis's room smelled very, El olor del cuarto de very Lewis resultaba muy familiar. Esa That part of parte him de él lived on. seguía viva. Se me gasta una chicha y todo, agüita. No, ya era la Play 1. Lewis and I spent a lot of time playing games together, but he was surprisingly bad at them. He died a lot. Moría un montón de veces. Querida Dear señora Mrs. Finch, Finch, as Lewis's psychiatrist, I como can psicóloga understand your comprendo que desire for desee an recibir una explanation. explicación según As tengo I see it, entendida. the El trouble problema began empezó in en enero, January, poco después de shortly que after we convinced your son to convenciéramos a seek su hijo de que treatment for buscara ayuda substance para abuse. resolver el problema de su Newly adicción. sober, I believe Lewis Creo first que fue nada noticed más the recuperar monotony of his daily la life. sobriedad cuando Lewis se percató por primera vez de la monotonía de la rutina de la vida. He kept working at the cannery, but he withdrew part of Para hacer himself. una parte de In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to su mente empezó a wander. empezó a vagar. I asked him to describe it. Me pedía que lo describiera. He said he started small, Dijo que empezó poco a poco imagining a labyrinth. a imaginar cómo He'd feel his way about. se habría pasado tocando por la. Then something moved, Entonces algo se Bats. movió. Murciélagos and toads. y sapos. Fíjate cuando dos juegos a la vez. And things that have not names. Cosas sin nombre. He knew it was all in his Sabía head. que todo estaba dentro de su cabeza. But he took it very seriously. Pero se lo tomó muy en serio. I had hoped he'd find himself, Esperaba que se encontrara a sí mismo. but
But he found something more. Pero encontró otra cosa. I worried about him then, Entonces me preocupaba por él. daydreaming at the cannery. Soñaba despierto con la fábrica de conservas. I spoke with his boss, Hablé con su jefe. but he said Lewis had become a model Pero dijo que employee, Luis había methodical, tenido un tireless, montón. focused. Like a whole new Lewis. Bueno, lo he visto también. So I let him go on. Así que dejé que siguiera. I even encouraged him. Incluso lo animé. It seemed very promising at first. Al principio parecía prometedor. Prometer mucho. He told me he'd made a new Me dijo friend. que había hecho un nuevo amigo. Hola, Toby. On the edge of a city he named Lewis Límite de la Topi. ciudad. He built the city up slowly, brick by brick. Construyó la ciudad lentamente, ladrillo a ladrillo. Then he made musicians. And songs for them to play. He talked about starting a band, Habló de crear un grupo. and he was always humming something. Siempre estaba tarareando algo. Every day his imagination grew Cada día stronger. su imaginación se volvió más fuerte. He no longer spoke at the Ya no cannery, hablaba en la fábrica de conservas. but his chopping was as reliable as ever. Troceaba con la misma precisión. Then one day it struck him Pasado un día se dio cuenta that all the cheering que todas crowds, las multitudes, even the stones under his feet, incluso las piedras bajo sus pies, were all in his imagination, todo era producto de su imaginación. so he could do whatever he wished. He held an election for mayor, Se presentó a las elecciones para alcalde and he won. y ganó. They begged him to stay, but his Ahora mind que was se quedara, already pero su wandering. mente ya estaba dando vueltas. It became a game for him. He'd conquer a city, then immediately push on. New Louisville. St. Louis. St. Louis. He started drifting away from our Empezó a reality. alejarse de nuestra realidad. Minneapolis. Until one day he forgot to go home from the cannery, Cambió su vida a casa a salir de la fábrica de even as conservas. his mother pleaded with him. Part of Lewis Incluso kept mientras sailing su on. madre le suplicaba una parte de él, seguía navegando. In Louisburg, he heard rumors of a handsome queen. The queen was on her own quest for Busca de serpientes siniestras. sinister serpents. He followed the sound of her Siguió el sonido de su arpa de plata. silver harp.
His chase led him to a golden palace Ok, east llegó of the hasta sun un and west palacio of the dorado moon. del este del sol. Even then, his logic remained sound. Incluso entonces mantuvo toda su capacidad de lógica. He knew the world was all in his imagination. Están acumulando los pescados. Yo no veo la... But he was so proud of having created it. In his own eyes, he'd become something greater than a king. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. He began to forget the world we know. I think it pained him to remember Creo que la Lewis, cannery provocaba worker. dolor recordar a Lewis trabajador en la fábrica de conserva. He began to despise the man with a royal Despreciar el hombre contempt. con el desprecio del monarca. I still thought I could Todavía save him, pensaba que podía salvarlo. even after he said he was being crowned Incluso king cuando le over dije all que the lo lands iban of a wonder. coronar rey en todas las tierras de las maravillas. The palace would be packed Todos with sus his compañeros companions. estaban en el palacio. Including the wise Calico who'd insisted Incluso on inviting el him. calico sabio que había insistido en la His queen waited, holding his Su crown. reina esperaba con la corona a la mano. There was only one thing left to do. Solo quedaba una cosa por hacer. Bend down his head. ¿Me van a cortar la cabeza? And the rest I think you know. Y el resto creo que ya lo Mrs. saben. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Los que los conocimos lo echaremos de menos. Otro muerto. Otro muerto. My brother was really cool. I Mi wish you hermano could era have met him. estupendo. Ojalá lo hubieras conocido. Madre mía. Chiquita fumada de la gente, de la gente. He was so proud of Estaba being muy Indian. orgulloso de ser I think for indio. him it was a way to Creo que be para él era una something manera de other ser than algo más just a que un Finch. Finch. On the way back from Lewis's funeral, Caminé de vuelta my mom del told me to start funeral de packing. mi madre me dijo que She waited until the day before we left to tell esperar el día Edie. antes de marcharnos para cortarse la
I'm not sure if she wanted to make it No sé easier or si harder. quería ponérselo más fácil o más difícil. I wish we'd stayed, Nos hubiéramos quedado, but I understand why we left. pero comprendo por qué nos marchamos. My mom ended up leaving everything Mi madre behind. acabó por dejarlo todo atrás. What happened that night had been coming for a Lo que long sucedió time. aquella noche se veía venir desde hacía tiempo. Maybe it should have come sooner. Quizá debería haber sucedido antes. But it had to end one way or Pero de another. un modo u otro tenía que acabar. All that's left now is to tell you about that last night. Ahora solo me falta hablarte sobre esa última noche. That whole last day, Aquel último Edie día, just watched Eddie us se pack limitó a and ver didn't say cómo a word. recogíamos nuestras cosas y nos dio. until No dijo supper una when she palabra. raised her glass Hasta and la hora de said, cenar, cuando To levantó our el vaso. final night together, Por and nuestra all última our noche. final nights apart. Grandma, you know what I said Ahora, about ¿sabes lo que te alcohol. he dicho sobre Some el of your alcohol? medications are Algunos very de mis specific. I medicamentos left a present for te you in the dejo un hallway. regalo en el pasillo. Why don't you go ¿Por open? qué no vas y lo abres? The grown-ups Los have to adultos tienen que argue discutir. Oh, now. I'm sorry, you're right. We're all Lo leaving siento, tomorrow. tienes Let's just razón. enjoy our last. I'm not leaving. No pienso ir. Edith, you're excused. Ay, voy a levantarte de la mesa. the power had been shut off that morning, but Edie always Esta had mañana plenty había of cortado la candles. electricidad, pero Eddie siempre tenía muchas velas. When my mom sealed the library, I don't think she knew Cuando mi about the madre other se iba entrance. a la biblioteca, creo que no sabía que existía otra entrada. Or that Edie had a key to Ni it. que Eddie tenía una llave. That thing you're afraid of Eso que isn't going tanto to temes no end when you desaparecerá leave the cuando te house. marches de esta casa. Edith has a right to Eddie know tiene these derecho a stories. conocer esas My historias. children are dead because Mis of hijos your han muerto por story. culpa de tus historias. I think it's best if Edith and I Creo leave que lo tonight. mejor será que Edith y yo nos marchemos esta noche. We'll have the nursing home send a van for you in the Mañana morning. haremos los trámites para Ok. que la residencia de ancianos envíe los furgonetales. Dear Edith, Quería Edith. there's so Hay many muchas historias que stories me I wish I gustaría could tell contar, you. pero solo hay tiempo there's para una. only time Esto tiene for que one. ser con lo que sucedió This la is noche en que about what nací. happened on the night you were born. That night, the tide went Esa noche la way, marea bajó, way out. bajó muchísimo. It was the first and last Fue la primera y time la I última vez ever que vi la saw casa the old house encallada. aground. There'd been an earthquake out in Había the middle of the habido ocean. un terremoto en medio del océano. They called it the Dijeron que lowest era la marea tide más in baja a en thousand 1000 años. years. Verás tú el tsunami. God, it smelled Qué awful. olor más asqueroso. No, I've seen that Sabes, he house visto la casa every todos day los of días my de mi vida. life. But I never thought I'd go Pero jamás back pensé to que it. volvería a ella. When the fog rolled in, Cuando la niebla I empezó, lost my perdí el way. rumbo. I got turned Di around. la vuelta.
For a while, I wandered. Estuvo un tiempo vagando sin rumbo. I started seeing things. Empecé a ver cosas. Things I'd forgotten had ever existed. Cosas que ya había olvidado que existían. But when I saw them, they felt Cuando las vi, like me old parecieron viejos friends. amigos. That night, a lot Esa of noche things muchas came cosas back to volvieron a me. mí. Or maybe I came back to them. Claro, fui yo quien volvió a ella. Things I can't Cosas que no explain, puedo explicar, but that pero I que need necesito you to que try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Dios mío, Mom, you're gonna rip it. Let go. me vas a romper, suelta. I kicked and screamed, but Grité y pataleé. Mom dragged me to the car. Nada me arrancó hasta el me arrastró hasta el coche y I never saw Great Grandma Edie again. nunca más volví a ver a la bisabuela Edie. The next morning, the van came to La pick her mañana up. siguiente la She furgoneta was vino a already recogerla, gone. pero ella se había marchado. After that, we moved around a lot. Después de eso nos movimos mucho. We both tried to make the best of it. Intentamos sacarle al máximo partido de la situación. A few years went by. Pasaron unos cuantos años. My mom didn't like to talk about it, Mi madre nunca no le gustó hablar, but she started getting sick pero a empezó a lot. enfermar con mucha frecuencia. The rest happened pretty El quickly. resto pasó bastante rápido. Otra muerte. She got better for a Mejoró un while, tiempo y entonces and then she didn't. dejó de hacerlo. And then I was alone. Después me quedé sola. The last Finch El left último alive. miembro vivo de los Finch. Until I found out about you. Hasta que tuve noticias de ti. De mí. I'm still not sure what to tell Todavía you no sé about all qué this. decirte de todo esto. If we lived forever, maybe we'd have time to understand Si things. volviéramos eternamente, But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes tratar de abrir los ojos. and appreciate how strange and Valorar lo brief all of extraño this de is. esto. This journal was supposed to be for you. Se suponía que el diario era para ti, But now I hope you'll never see it. pero ahora espero que no lo veas nunca. I just want to meet you Solo quiero conocerte and tell you all these stories myself. y contarte todas esas historias But I personales. guess if you're reading this now, Pero supongo que si estás leyendo things didn't esto, work out that way. las cosas no han salido como pensaba. Ah, espérate, que estaba preñada. This is where your story Aquí es begins. donde empieza tu historia. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask. Siento no poder But I estar ahí don't para want you to verlo be y yo sé sad que that es I'm mucho gone. pedir, no I want quiero you que to te be pongas triste amazed porque haya ido. that any of Quiero us que te ever had a sorprenda chance to alguna be vez here que at vaya a all. tener la oportunidad de estar Good aquí. Buena luck. suerte, Ellie. También murió. Es el hijo. Madre mía, de verdad. ¿Por qué te dejaste jugar? Story by Against Spam. Joder.